Halil Bey ve Canan Hanım iddialara yanıt vermeyecekler mi? Halil Bey'in iç çamaşırlarıyla Pınar Hanım'ın evinde basıldığı söyleniyor. Vay canına, vay canına. Gerçekten böyle bir olay var mıymış ya? Sahiden Halil Bey Canan Hanım'ı vurdu mu? Ben de gerçekten bunları ilk defa duyuyorum ve şu anda şok olmuş durumdayım. Halil Bey ve Canan Hanım dışarı çıkıp bir açıklama yapacaklar mı? Yalanız basın mensubu kardeşim. Bak, sınır ihlali yapıyorsunuz. Burayı geçmeyelim lütfen. Lütfen bak, sinirleniyorum. Boşanacakları doğru mu? Ama sevgili basın emekçisi kardeşlerim, ben bunu nereden bilebilirim doğru mu yalan mı diye? Siz bizim aramızda hanımımla ağamla böyle bir ilişki olur mu zannediyorsunuz? Yavuz kapıyı aç, Yavuz kapıyı kapat. Yavuz misafirleri yolcula, Yavuz gelenleri karşıla. Bizim bütün hikayemiz bu yani. Ben şimdi nasıl sorayım? Sizin aranızda şiddetli geçimsizlik mi var? Birbirinizi mi aldatıyorsunuz diye? Çok ayıp, çok ayıp. Kaç yıldır burada çalışıyorsunuz? Daha önce hiç şiddet uygularken gördünüz mü? Tövbe tövbe. Ben gizli kamera mıyım kardeşim? Nereden bileyim? Haber mi bitti? Git havalimanı yolunda zincirleme trafik kazası olmuş. Onu çek. Bak bir İngiltere kraliçesi ölmüş. Yığılmışlar kapıya. Canan. Canan, ben Isparta'nın medya maymunu oldum Canan. Allah'ım, ben ne yaptım ya? Ya ben ne yaptım? Ya neden ben olarak doğdum da başka birisi olarak doğmadım? Üf, rezil ettim kendimi. Hem kendimi hem seni. Ben insan içine nasıl çıkacağım ya? Ha? Ulan Pınar. Ulan Pınar. Ulan cadı. Ulan cadı. Halil. Halil tamam. Ne olduysa oldu. Yeter, panik yapma bu kadar ya. Ya bak, böyle saklanırsak daha çok büyüyecek laflar. Hadi gel çıkalım, gidelim karşılarına konuşalım. Bak, böyle saklanarak olmaz. Yo Canan. Ya ben konuşamam. Konuşamam ben, hayır. Konuşursun Halil. Konuşursun. Kalk bak ayağa. Ayağa kalk kalk. Hah, hah. Şimdi çıkacağız yukarı, hazırlanacağız. Geçeceğiz karşılarına. Diyeceğiz ki biz Canan'la Halil'iz. Bizi kimse yıkamaz. Tamam? Halil, biz seninle ne badireler atlattık ya. Ben seni böyle kabul ettim, olduğun gibi, günahınla, sevabınla. Bu saatten sonra el alem ne der diye mi düşüneceğiz? Allah aşkına ya, hadi gidelim. Halil, benim cesur kocam. Sen bir zamanlar buraların en gaddar adamıydın. Bu saatten sonra yumuşak davranmana izin vermeyeceğim. Ben eski Halil'i görmek istiyorum. Eski Halil diyorsun. Evet, eski Halil. Gözleri kor kor bakan eski Halil. Ulan ben seninle ölüme giderim be. İyi, hadi gidelim o zaman. Gel. İyi misin? İyiyim. İyiyim. Sen de boş durma bence. Bir çay koy ha. Çorba da yapayım mı? Vallahi harika olur biliyor musun ya? Dara ne olacaktı hatta raflarda? Bir baksana ya. Hı, bakarım. Pardon. Toprak, bak ben kendimden geçtim ama senin acilen hastaneye gitmen gerekiyor. Ya ben anlamıyorum, sen oyun falan mı sanıyorsun bunu? Ha? Ya o yara öyle 2 dakikada iyileşmez, bir de beni sırtına alıyorsun ya. Ya işte kendi ayaklarınla gelseydin belki iyileşirdi. Ama hep bir naz, bir niyaz. Abart, abart. Kapıyı da kilitlemişsin. Aferin. Çünkü sana güvenmiyorum. Bunu daha tartışacak mıyız, böyle konuşacak mıyız? O adam yakalanana kadar benimlesin. Nokta. Tamam? Diyelim ki tamam. Benim sadece merak edenim var. Bekleyenim yok. Senin durumun biraz daha özel Toprak. Yani sen şimdi burada benimle, sıfatımın altını çizerek söylüyorum, eski nişanlınla kalıyorsun şu an. Ha? Koskoca Atabey'e yakışır mı bu sence? Şu an sevgilinle olman gerekiyor. Ha? Şimdi Ececiğin bizim burada baş başa olduğumuzu duysa delirmez mi?
Sana ne benim Ececiğimden? Bu arada çok iyi hatırlattın ya. Bayağıdır konuşmuyoruz. Özledim sesini, ben birazdan bir arayayım Ececiğimi. Ara. Ara Ececiğini. Arayayım. Canan Hanım, son çıkan haberlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Halil Bey ile Pınar Hanım'ın ilişkisinden haberiniz var mıydı? Fotoğrafları görünce ne hissettiniz? Boşanmayı düşündüğünüz doğru mu acaba? Sayın sevgili basın mensubu arkadaşlarım, eğer müsaade ederseniz sorularınıza kısaca cevap verip sevgili eşim Halil Bey'le mutlu yuvamıza geri döneceğiz. Bahsi geçen o pespaye kadın, adını bile anmak istemiyorum. Evet. Kelepir bir bademlik satma mevzusuyla eşimi kandırıp tuzağına düşürmüştür. Evet. Küçük bir bademlik hikayesi. Ailemizi, soyadımızı kullanan bu şöhret ve para meraklısı kadının laflarına lütfen istirham ediyorum, ehemmiyet vermeyiniz. Pınar Çağlayan'ın ortadan kaybolması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sana ne be? Sana ne? Ben bilmiyor muyum seni buraya kimin gönderdiğini ha? Sen Fuat Demirci'nin borazanısın değil mi? Sana ne be? Ah yeter be! Tamam, biz mutluyuz. Boşandığımız falan da yok. Hadi çekin gidin evime. Bak bir daha buraya gelirseniz hepiniz ekmeğinize ne derim, anladınız mı? Haydi Naş, haydi! Değerli basın mensupları, hepiniz gitmeden önce şunu söylemek isterim ki ben karımı seviyorum. Dur. Çek, iyi çek. Allah aşkına boşanacak bir çifte mi benziyoruz biz? Zaten sizde akıl olsa buraya gelmezdiniz. Haydi Naş, haydi! Hadi. Hadi bir huzur verin ya. Bir huzur verin yeter ya. Basılmış. Allah Allah. Tamam. Adnan Fuat, toprağımı elimden aldın. Müşterilerimi elimden aldın. İşçilerimi elimden aldın. Hisselerimi de aldın. Daha ne istiyorsun ya? Otur. Rıfat. Otur. Fabrikan ne kadar ediyorsa yaz. Bana satacaksın. Sonra da o damadın, kızın ve sen İsparta'dan gideceksiniz. Gitsinler. Gitsinler de benim suçum ne? Gülümser ablana aşık olan Halil. Mehmet abini öldüren Halil. Varsa benim bir suçum, olayı saklamışımdır, odur. Sen bütün cezayı bana kesiyorsun. Sen çocuktun. Ben seni doyurdum. Ben olmasaydım yaşayamazdın. Size işe kim verecekti? Ha? Bu mu senin teşekkürün? Bu mu senin insanlığın? Ha? Sen kendine bu yalanları mı söylüyorsun be? Sen mi bize iyilik ettin? Sen bizi sömürdün be. Biz işçilerin yarı aç yarı tok çalışırken sen bütün Isparta'ya apartmanlar dikiyordun. Bizim yövmiyelerimizden kesip bilmem nereden evine mozaik sipariş ediyordun. Yüzün bile kızarmıyordu. İnsanlığın var mı senin be? O onursuz, namert damadın adaletten kaçtı. Ama sen kaçamayacaksın. Nasıl ki sen beni gönderdin Isparta'dan, ben de seni göndereceğim. Men dakika dukka Rıfat'a.
yanisi eden bulur. Bir girdim toprak yok. Ya bir şey oldu, yoğun bakıma falan kaldırdılar sandım. Aklım çıktı Deniz. Meğerse adam kaçmış. Yok, kayıplarda. Eğer o Gonca'nın yanına gitmediyse bak ben de bir şey bilmiyorum. Lafa gelince bitti, sözde bitti. Nerede bitti? Nerede beyefendi? Sen onu bunu bırak da. Neredeydin dün gece sen? Ya beni özel bir şey konuşacağız diye sepetledin. Geldim yerinde yerler esiyor. Aradım açmadın. Hem topallıyorsun sen. Fuat Bey'den kaçarken mi oldu yoksa? Neredeydin kız sen dün gece? Fuat Bey'in suite'indeydim. Ne? Ay abla, inanmıyorum sana ya. Vallahi korkulur senden. Kızım bu ne hız? Denizciğim saçmalama. Bu öyle bir şey değil. Ay bence öyle bir şey olsun işte. Kızım bence kafala sen onu. Onun parası harca bitmez hem. Deniz isterse dokunun altına çevirsin. Dünyanın en kibirli adamı. Ben onun kadar burnu kalkık birini daha görmedim hayatımda. Ay bilemiyorum. Bence erik gibi adam. Bak ya laflara bak. Deniz biz seni İtalya'nın varoşlarına mı büyüttük? Neyse bırak Allah aşkına. Bak o adamın tek derdi had bildirmek. Yok insanlık böyle olur, aşk böyle yaşanır. O doğru, bu yanlış. Sanki 40 yıldır tanıyor beni. Ya meydana bağlayıp odun ateşinde cadı diye yakmadığı kaldı bir tek biliyor musun? Ne vicdansızlığım kaldı, ne yalancılığım, ne hadsizliğim. Bak bana. Ben kendime saygımı yitiremem. Bana bu kadar atar yapan bir adamla... Ben o adama 1 dakika, 1 saniye bile tahammül edemem. Ne? Neye gülüyorsun? Komik olan ne? Abla, 1 dakika bile dayanamam dediğin insan hakkında 5 dakikadır konuşuyorsun, farkında mısın? Ben mi konuşuyorum Deniz? Sen soruyorsun, ben de cevap veriyorum. Ay ne bileyim, yani olası ilişkinize çıkabilecek sorunları anlat diye sormamıştım. Öylesine çıkıverdi ağzımdan. Bu kadar ciddiye alacağını düşünmemiştim yani. Ay yeter Deniz ya, yeter. Boş boş lafa tutuyorsun beni. Benim Toprak'la konuşmam lazım. Benim Toprağın yanında olmam lazım. Oo, bunun kafa karma karışık. Mavi ekrana 5 var canım. Sen orada kukumav kuşu gibi bütün gün camdan dışarı mı bakacaksın? Ne yapayım? Zeybek falan mı oynayayım? Vallahi hayır demem. Senin canın sıkılıyor galiba. Yani biraz. O zaman sıkılmayacağın birini kaçırsaydın sen de ha? Onu eve hapsetseydin. Sanki ben yalvardım ne olur beni kaçır diye. Pardon ya. Görüyor musun bak. Ececiğim arıyor. Demin bahsettim ya. Bak aradı. Kalplerimiz bir atıyor demek işte. Canım ya. Kusura bakma benim buna bakmam gerekiyor. Efendim canım. Hah canım, bitirdin mi önemli işini? Toprak çok merak ettim seni. Azıcık bir işim kaldı. Sonrasında ben seni arayacağım, tamam mı? Annemlere bir şey söylemedin değil mi? Söylemedim. Ama bak bu yaptığına da bir anlam veremedim, bunu da bil. Ya hayatım burada gerçekten çok önemli hayat memat meselesi olan bir konuyu çözmeye çalışıyorum ben şu anda. Ama iyiyim. Gayet iyiyim. Hiç merak etme. Eğer seni üzdüysem, endişelendirdiysem özür dilerim. Yok yani özür dilenecek bir şey yok. Ama bak bana doğruyu söyle. Ya bak lütfen bana o Gonca ile birlikteyim deme. Ya Ececiğim bir tanem benim ne işim olur Gonca'yla? Dediğim gibi yani Gonca geçici bir hevesti. Ah, yani ben işimdeyim, gücümdeyim. Bunları buluşunca, konuşunca anlatacağım ben sana. Tamam mı? Toprak bak ne diyeceğim. Senin şu önemli işlerin bitince ben sana geleyim, sen de kalayım. Sen iyileşene kadar ha? Olur mu? Gonca. Toprak.
Gonca! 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 Ya bırak peşimi. Dur! Bırak peşimi. Gonca dur. Ya dur. bırak, Dur. bırak Allah aşkına. Bırak lütfen ya. Söylesene. Ha? Haklı çıkmak istiyordun. Haklısın, haklıymışım de. Toprak'la Ece hep berabermiş de. Geleceği görmüşüm resmen de. İyi ki ayrılmışım de. Toprak'la Ece berabermiş desene hadi. Ya Ece ile olan ilişkiniz umurumda falan değil. Allah mesut etsin sizi, tamam mı? Bana ne? Ben gitmek istiyorum buradan. Hadi bırak beni. Söylesene o zaman. Neden gözlerin dolu dolu? Ha? Söylesene. Gözlerin niye doldu? Uzak dur benden. Gonca. Ya beni kandırmaya çalışma. Gonca. Ha. Gonca. Gonca. İyi misin? Tutun bana gel. Ben seni hiç kandırmadım. Ben sadece seni korumaya çalışıyorum. Tamam, yorma kendini. Hadi gel. Bebişim gel biz havadar bir yere geçelim hadi. Gitmeyin çocuklar. Geçin oturun. Beni dinleyin. Beni dinleyin. Lütfen oturun. Babam sen hiç iyi görünmüyorsun ha. Tükendim. Tükendim kızım. O Adnan denen şeytan bana bunu verdi. Fabrikayı satın almak istiyormuş. Suratına çarpamadım. Yıkıl karşımdan diyemedim. Bütün borçlarımızı biliyor. Bankayla olan kredi durumlarımızı da biliyor. Bütün müşterilerimizi kendi sapına çekti. Biz bu adamı çok hafife aldık, çok. Hata ettik. İmzalamayı verseydin babacığım. Çok borcum var kızım. Bunun altından nasıl kalkarız bilemiyorum. O Pınar denen kadın size dokunmasın diye 10 milyon lira verdi. 10 milyon mu? Sizin huzurunuz, mutluluğunuz bozulmasın diye. Ben bütün ömrümü size heba ettim. Fabrikayı ayakta tutabilmek için siz en iyisini yiyin, en iyisini giyin diye. Kirpiniz yere düşmesin diye. Bir kere de siz benim için bir şey yapın. Yalvarmamı istiyorsanız yalvarıyorum size. Bu yaşımda beni o iblis oğlu iblisle tek başıma beni cenk ettirmeyin. Artık takatim kalmadı. Toprak da bizi terk edip gitti o adamın yanına. Babam haklı.
Babam haklı. Babam. Babam. Babam biz senin yanındayız. Biz bilmiyor muyuz bugüne kadar ne yaptıysan? Hep bizim için yaptın. Tamam artık. Şimdi artık sıra evlatlarında. Baba. Senin bugün damadın var ya. Yani ben boşuna mı aldım Atabey soyadını? Baba, ben o adamı doğduğuna pişman ederim. Daha bugün üzerimize gazetecileri saldığını unutmadım daha ben. O zaman dişe diş, kana kan, intikam. Nerede kaldın lan? Geldim abi ya. Para nerede? Bu ne lan? Gerisi nerede bunun? Gerisi zeytin, peynir, ekmek. Ulan bu telefonların ölüsü 1000 lira eder. Beni mi yiyorsun lan sen? Oğlum bak, eğer cebine attıysan söyle. Dürüst ol. Benim parayla marayla derdim yok. Ne cebime atacağım abi ya? Çalıntı telefonların piyasası bu. Ne aldatacağız şimdi? Bu en fazla bizi 2-3 gün idare eder. O bıçakladığın adam var ya, kaçmış hastaneden. Ölmemiş. Atabeylerdenmiş. Isparta'nın en ünlü ailelerinden. Para bunlarda zibil abi. Yürü lan. Bulalım şu muhallebi çocuğunu. La oğlum binsene şu arabaya. Abi bir lokma bir şey yeseydik. La bin ararken yersin. Evet, pamuk, tenderdiyot, sargı bezi. Tamam. Şöyle açalım. Acıdı mı? İyi, iyi. Dikişlerin açılma bir şey. Şükür. Acıyor mu? Acımıyor. Tamam. Şimdi biraz canın acıyabilir. Ne yapalım? Dayanmaya çalışırız. Az kaldı, bitiyor. Bitti. Bitirdik. Bu kadar. Çok iyi. Bak. Bitti. Acımadı fazla. Ben hastanede bir şeyler demiştin, öyle hatırlıyorum. Yok. Eğer sana bir şey olursa aldığım her nefeste öleceğim gibi bir şey gelmedi mi aklına? Cık. Biz biriz, bütünüz gibi şeyler. Anesteziden olabiliyor. Yanlış hatırlıyorsun. Evet. Hiç de yalan söyleyemiyorsunuz Gonca Hanım. Yok. Yani hayal görmüş olabilirsin. Ameliyat sırasında ilaç falan veriyorlar ya, o yüzden olabiliyor bazen. Öyle oluyor. Ben hepsini tek tek hatırlıyorum. Sen canından olacaktın. Ben de kurtulmuş olacaktım, öyle mi? Hı? Yaşayacaktım, öyle mi? Böyle mi düşündün gerçekten?
Sana bir şey olsaydı eğer ben aldığım her nefesinde öleceğim aklına gelmedi mi? Sen ben diye bir şey yok. Biz biriz. Biz biriz yani, öyle mi? Öyle demiş olabilirim. Yani korktuğumdan dolayı sana bir şey olur diye korktum yani o yüzden. Sonuçta sevenlerim var. Fatma Ana, Ali, Nurbanu, Arzu, bir de Ececiğin var. O yüzden dedim yani. Ya sen? Sen beni sevmiyor musun? Senin bir şeyler yemen lazım. Vallahi bir pilavlı tas kebabına hayır demem. Sana tas kebabını nereden bulayım şimdi? He, pişirmesini biliyorsun da bulması kaldı, öyle mi? Tamam, bir mutfağa bakayım, bir şeyler ayarlayabilirsem yaparım. Anlaşıldı. Bu yolun sonu ya makarnaya ya menemene çıkacak. Bana bak, sana acıdığım için yemek yapıyorum, tamam mı? Ayarlarımı bozma. Efendim Fuat Bey? Olanları duydum. İyi misin? İyiyim, sağ olun. Bir şeye ihtiyacın var mı? Yok, teşekkür ederim. Toprak. Gonca da seninle sanırım. Evet, öyle. Allah sizi ayırmasın. Yeter ki siz iyi olun. Geri kalan her şeyi ben çözeceğim. Görüşmek üzere. Gonca'ya da kendine de iyi bak. Teşekkürler, siz de. Neredesin? Kimlerlesin? Neyin peşindesin acaba Toprak? Deniz. Nereden çıktın sen? Abla, annemle konuştum. Sesi o kadar iyi geliyordu ki. Ya duysam sanki böyle yeniden doğmuş gibi. İtalya'daki evimizi geri alıyormuşuz. Bir dakika dur. Tek tek anlat. Nasıl geri alıyoruz? Kızım halletmişsin. Bütün borcumuz tek seferde kapanmış. Nasıl yani? Deniz kim ödeyebilir ki borcumuzu? Adnan Fuat tabii ki. Annemle de konuşmuş. Annem diyor ki çok nazik bir bey. Ya ona ne ya? Hangi sıfatla ödüyor bizim borcumuzu? Sinirlenme Ecoş. Baksana adam bildiğin düşmüş sana. Çakılmış bildiğin. Saçmalama Deniz. Ben onun asıl niyetini biliyorum. Onun tek derdi beni topraktan uzaklaştırmak. Onun için yapıyor. Domatesleri küp küp kesiyoruz, tamam. Domatesleri küp küp kesiyoruz. Evet. Ne ya? Sen bu soğanları nasıl doğradın böyle kamyon lastiği gibi? İnsan yiyecek bunları değil mi? Hadi hadi git dinlen. Yalnız sen o domateslerin kabuklarını soymayacak mısın? Mideye dokunur. Sen domates mütehassısı mısın? Vallahi ben harika yemek yaparım. Güvecinden dolmasına, iç pilavından aşuresine. O sebzeler var ya, benim elimde ağlar, ağlar. Tabii. İyi. Madem. Hadi buyurun. Sen kes. İyi. Buyurun. Peki, madem. Bak. Dinlen diyorum sana, dinlen. Ne sen öyle naz yaparak yemek yapacaksan hiç yapma, daha iyi. Nazmaz yaptığım yok.
Bak Goncacığım, ben şimdi bunları senin iyiliğin için söylüyorum. Yani yarın öbür gün evlendiğinde eşine ne diyeceksin? Sen merak etme, ben eşime ne diyeceğimi biliyorum. Ya bana şu yastığı sırtıma koyabilir misin rica etsem? Başka arzunuz var mı? Vallahi yemek olana kadar bir de Türk kahvesi yaparsan harika olur biliyor musun? Az ye de uşak tut. Senin ateşin mi var? Ateşim mi? Yo, ev sıcaktır ya ondandır. Var var. Ateşin var senin. Gel uzan biraz hadi. Uzanayım mı? İyi madem o kadar ısrar ettin. Öbürünü de kaldır. Sağ ol. Öyle uzanamam. Beni biraz ileri itsene ya. İleri mi? Ha, sarıl oradan. Sarıl biraz daha ama şey yap. Kavra iyice kavra. Ah, hayır, bir de, tamamdır. Uzanayım bir de. Bakayım. Kafam boşa düştü. Onu düzgün yap. Ah, olur. Evet tamam. Teşekkür ederim. İyi mi? İyi. Aşkım bak, bunlar dişlerini kaşıyacak bebişkolarımız. Bununla da sütlerini içecekler. Ya Ali, biliyorum bu alışveriş için biraz erken ama ben dayanamadım. Daha da alalım mı? Alalım, çıksa çanladın mı alalım. Ben zaten hazırlıklı geldim. Düğünde ne taktılarsa hepsini bozdurdum bana. Ay yaşasın. Ay. Aşkım. Bu Fatma Gonca'ya çok güzel olmaz mı? Çiçekli çiçekli. Alalım mı? Alalım aşkım, alalım. Seyfi toprağı da toprak renklerinde. Ali. O da çok güzel olmaz mı? Alalım mı? Alalım aşkım, alalım. Toprağıma yakışmaz mı? Çok yakışır. Çok toprağıma benim. Ya aşkım biliyor musun ben de senin gibi çok duygusal anlar yaşıyorum bebişlerimiz için. Aşkım. Ali'cim ne oldu? Neden bu kadar ağlıyorsun sen? Ya Nurba Hanım, Ha, toprağımı bıçaklamışlar ya. Ne? Vallahi söylemeyeceğim diye söz verdim ama tutamıyorum artık içimde. aşkım nerede? Nasıl? Kim? Ne için? Ya Gonca yengemi bıçaklayacakmış adam. Toprağım da onu korumak için önüne atlamış. Vallahi sonra beni aradı. Hastaneden gel beni çıkar dedi. Sonra Gonca yengemi vallahi kaptığı gibi götürdü. Aşkım nereye götürdü? Nasıl şimdi? İyi mi? Vallahi bilmiyorum ki nereye götürdü. Bence kesin bağ evine götürdü. Yürü gidiyoruz Ali. Nereye? Yürü gidiyoruz. Nereye aşkım? Ben oğlumun sünnet kirvesi olacak adamı harcatmam. Ben kızımın nikah şahidi olacak adamı yedirtmem. Yürü. Evet, kahveniz hazır. Toprak. Toprak iyi misin? İyiyim iyi. Ateşin var senin. Ha? Ateşin var. Çok ateşim benim. Yanıyorsun, yanıyorsun. Bir şeyim yok. Dur. Abartma. Dur yavaş. Bir şeyim yok. Dur ben uyuyayım. Geçer. Bak hadi hastaneye gidelim, beni dinle lütfen. Hadi zorla biraz kendini. Ben seni taşırım tamam mı? Hadi lütfen. Bir şeyim yok. İyiyim ben. Korkma. Toprak. Beni bir dinler misin? Hadi hastaneye gidelim diyorum sana. Lütfen rica ediyorum beni seviyorsan. Bu sorunun cevabını gayet iyi biliyorsun. Toprak aç gözlerini hadi. Toprak.